Bye bro, baksa borok serai puruni simingno nilarke tongnaibo tongo. Tei abtinyo singno buinislai juda khlai nugruo. Tei o juda rokno singno wansugriwo sing sabo. Bye bro, norok bo amahai borok rok nukhana baksa borok tongo class phana ungthung haikeba party rok phana ungthung borok kok bsaya chupchap khe tongmani. Borok bui bai kok bsaya bui tongma jaga bo thangya. Tei baksa borok rok ke boy kok sanani rok bo thangya ngi payo. Abo asle tamni bagi hingke bini class rogo haikeba party rogo bo shanti ke tong haibena sing boni bakhago naisi jagya. Aboti tamni bagi aboni karon ke sudu night hawk attraction attitude ni karon bagi huni chaimanu. Haike abon bagi tam khaya nangnai borok rok nona siming hamjaknani bagi. Nung night hawk bahai ke nukjaknai tei borok rok nung bai kok sanani interest bahai ke phaijaknai. Aba sawi mandi night hawk ke nukjaknani bo kisa belai khe nango. Bonduti da sing jotono nukjak tei chajak. Abongka bwskangni no siming chaote o kotor mano hongkangke khibiru. Tamni bagi hingke boni wanama singsak nukjaknani bagi simingno. O dunia ni hisabo hingke nung alada ke nukjakna hingke nung alada ungnani no nangnai. Haike bayabrok abo bo tip sungi tongkha norona alada ke nukjakrinai haike faidi chenglayano. Bayabrok abo ni bagi norok no sanamu sungo jefur par norok positive tongdi. Situation jesuk phana ungthung nung abno te tawan chukdi aron tamke yogi man abno siming wan chukdi. Dress tei hairstyle abo nung jesuk jaga pan thangnani hingke khlainani nangnai. Bayabrok nungni dress no kaham khlainani nangsuknai no. Borokni dress tei style bai sing borno naithok nugo. Bayabrok ang kamchali kesak shoot koromo kane ongkhori phaikya abo bai nung bunche juda nukjaka abtiya. Ini sumjaknai mani abati ro nung buni actress rungno follow khlaimano. Asuk jabardast kamchali bosomnani nangya tamo hungkangkeni t-shirt suit abati bai nung choliwi mano. Tuni ni kamchali sumani suit kanmani abati rogo nung khel khaidi tamkeni ni kamchali kodr ni kamchali nukjakma butang chair dangi tongkha abti ro. Tei jesak mansa nung asuna fit ni kamchali sumdi. Bukhnai rokno bo kasak tari naturally color on tonedi. Mukhangno kongnja tonnai sakao de tonnai phaltu tawan chudi. Tei jesa borokna phana nung belai wana jagi butana sidi. Haika nung bono comment phana riri mano. Personally teo belai ka hami angi mannai. Jesa jaga phana himi tongpro haika ni dolong ni bisingo pa nanyai di baksa borok munui ne kok samarok. Abo bai borni personality ro thik ngai thang haipana abai borokni baki dolog bo disturb ngo. Munai di munai mane kaham haipono munai man logi logi nung wansugui nai nung bor jagao. Kok sana hangke tuluk ke sare bela chiri gaya. Nini munai ma belanya nai thokna nangnai abai buni nora hamjak muphainani. Jesa bai pha nung malanyani hingke abor bai nung asu kok kubang ta sare jesa mansa kom kok samani kaham. Jesa namu sumane abo bokhabai hamjagini singdi. Tei kaisa kok nung jesa jaga pan thangui tongthung aboni ni nor jefur pano positive smile tongnani nangnai. Abo bai bwskangni borok kok sanani noro interest phaipaini. Jefur pano cool khe tongdi tei nung jesna pano hamjago. Abo nung ta jolly di. Tei jolly khangangke nung siring khe tongi paidi. Tei je borok nono bujinai bongangke ni siring khe nung manase bo abno tuisa hamjagi painai. Tei je borok ni siring ungmano buji ang tokhangke bini bwskang kok sanani kun lap kore. Bayabrok ni body language no bo nung khel ma khlainai. Asunani basunani kok sama jagarogo ni personality ni depend khlayo. Tei nung English saikeba other language jesna pa nung saimanani kisa kosto nango kahamke clear khamani angka nung abno buni bwskang pista sari. Tamni bagi hingke borok no sudu munerinan bagi simse ngi painai. Tamni bagi hingke borok sudu munerinan sara nonotai kono lama mankla. Ama harongo nung nogo saisungno khlaidi. Haike bayabrok tini ni bagi ani video asnung situng tei nung tabok ba ani channel no subscribe khayako hingke ama video rok nanyani nung interest tong hingke ani channel no subscribe khaidi. Hamba joto dolog no